Meunyoe bak lagu taeusi geutu tuha dan muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 62 dari miyueb watée baik keu sikulét. Bismillahirrahmanirrahim. La yukhrijuka 'anil wasfi illa syuhudul wasfi. La yukhrijuka 'anil wasfi illa syuhudul wasfi. Dalam lepas kamu daripada mengakui nyang bahwa na kegiatan daripada gata sendiri, terkecuali meunyoe lé geutanyoe ka lheueh takalon dan meunyoe lé geutanyoe ka deuh taeu sifeuet nyang na nyang kon sifeuet bak droe. Manusia saboh sifeuet, Allah saboh sifeuet. Manusia punya sifeuet dan Allah Taala juga punya sifeuet. Tetapi sifeuet manusia itu sifeuet kureueng dan sifeuet Allah itu sifeuet kamal. Di antara kureueng, namun perbuatan nyang na bak manusia itu dalam posisi kureueng. Dikarenakan, karena di jih adalah na ngon payah peuna. Termasuk adalah teumpat idam sifeuet nyang na bak manusia. Lalu, karena bak geutanyoe na sifeuet teuga, na sifeuet carông, taanggab teuga droe teuh dan taanggab carông droe teuh, seulalu watée nyan mantong na dalam anggapan, terkecuali ka deuh takalon sifeuet Allah Taala. Meunyoe ka deuh takalon sifeuet Allah Taala di antaranya, Allah lah yang menjadikan kamu dan yang menjadikan segala kegiatan dan pekerjaan kamu. Kalau demikian, barulah gadôh nyang bahwa hana sapeue na bak geutanyoe, jangankan kegiatan, teumpat nyang memang terjadi kegiatan, yaitu droe manusia itu hana. Hadhihi ibaratun malihatun muwafiqatun li ma'na ma taqaddam. Hadhihi ibaratun malihatun muwafiqatun li ma'na ma taqaddamal an. Wal wasful madhkuru awwalan wasful abdi. Wal wasful mazkur saniyan wasfur Rabbi tabaraka wa ta'ala. Makna la yukhrijuka 'anil wasfi illa syuhud wasaf. Ini kalimat la yukhrijuka 'anil wasfi dengan kalimat illa syuhudul wasfi, ibarat nyoe itu merupakan ibarat yang paling mameh dan ibarat nyoe cocok bagi makna nyang ka na terdahulu ban mantong. Peue makna nyang ka lheueh meuikot ban mantong? At-tawadhu'u lam atai likot ini. At-tawadhu'ul haqiqiyyu huwa ma kana nasyi'an an syuhudi 'uzmatihi wa tajalli sifatihi. Di likot dalam jawaban cuteuk teuntang teungoh geumenyatakan sifeuet tawadhu. Sifeuet tawadhu adalah dalam istilah geutanyoe merendahkan diri. Kiban pengertian nyang geukheun tawadhu atau peureundah droe. Meunyoe lagée nyang ka maklum biasa peureundah droe teuh, seakan-akan sigohlom talakukan tawadhu'i, geutanyoe kon di dalam posisi adalah rendah. Pakri cit dalam posisi adalah tinggi. Sehingga tapeubuet droe teuh nyak kira-kira bék lé dalam posisi rayeuk. Meunyoe meunan makna tawadhu neupeugah lé Teungku likot, nyoe makna nyoe hana lumpah. Teutapi nyang toh nyang makna tawadhu, ataupun nyang koh nyang kheun ureuëng meutawadhu, Hana satu pih barô lôn kheun meunyoe kon gobnyan ureuëng mutawadhi'un, nyang tawadhu' nyang hakiki, nyang biet-biet makna tawadhu' kuasa, yaitu ma nasya'a nasyi'an 'anisy syuhud 'azhamatillah wa tahaqquq sifatih. Leumah Allah zat nyang tinggi, geutanyoe zat nyang reundah. Allah zat nyang sempurna, geutanyoe adalah makhluk nyang memang kureueng. Apabila geutanyoe leumah zat nyang kureueng dan Allah zat nyang sempurna, nyoe kheun tawadhu' teuh. Karena droe buet geutanyoe zat nyang kureueng, maka meunampakkan sifeuet kureueng. Itulah tawadhu'. Makna tawadhu' peuleumah kureueng. Han meuri droe teuh kureueng dan tapeuleumah kureueng, atawa gohlom taakui geutanyoe memang kureueng sehingga taneuk peuleumah kureueng. Meunyoe gohlom taakui siblah teuk Allah Taala itu sifeuet sempurna. Meunyoe meunan tawadhu' kon peuubeuet droe. Makna tawadhu' meungaku ubeuet. Pakon tameungaku ubeuet? Karena ubeuet. Makna tawadhu'un meungaku reundah. Pakon tameungaku reundah? Karena reundah. Kon makna tawadhu' peureundah. Meunyoe peureundah seakan-akan dalam posisi sigohlom tapeugah tapeureundah diri, geutanyoe dalam posisi adalah tinggi. Apabila lagée nyoe makna jih hana item deungon makna nyang maksud di dalam kalimat nyang dipeugah lé Teungku. Nyoe nan nyang makna tawadhu' peue? Makna tawadhu' itu meupendapatkan, meupeuleumah leumoh, peuleumah hana mampu, peuleumah bodoh, peuleumah jahé. Sikap droe tapeuleumah sikap ureuëng jahé. Geutanyoe tapeuleumah sikap beumeusikap ureuëng leumoh. Pakon keu tapeuleumah sikap, sikap leumoh? Karena geutanyoe memang ureuëng leumoh. Pajan barô tateupeue droe tanyoe leumoh, deuh taeu siblah teuk ipat ureuëng teuga. Siblah teuk rot Khaliqin zat nyang teuga, geutanyoe makhlukun zat nyang leumah. Khaliqin adalah zat nyang kaya, geutanyoe makhlukun zat nyang miskin. Apabila ka leumah zat Allah Taala zat nyang kamal, maka bak watée nyan barô leumah geutanyoe zat nyang sifat jih kureueng. Apabila ka tateumé droe teuh kureueng, maka deungon sendiri jih barô tatem meusifeuet deungon sifeuet kureueng. Meunyoe tatem sifeuet deungon kon sifeuet kureueng, droe sendiri bék lé gob ikheun ka tapeugah droe teuh sifeuet teuh kureueng, tapi tameusifeuet deungon sifeuet leubeh sempurna. Hai, nyan makna mata likot. Meunyoe meunan, pajan ék item nyan? Pajan ék item adalah leumah droe teuh kureueng. Dituléh teuk la yukhrijuka anil wasaf. Hana lom item peuteubiet tuboh gata daripada sifeuet teuh. Karena sifeuet manusia galak keu rayeuk, galak keu meugah, galak, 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 itu sifeuet nyan. Hai item gadôh lam sifeuet nyan, illa syuhudul wasaf. Terkecuali tangieng teuh sifeuet nyang na bak Allah dan han gadôh sifeuet nyan tanggap droe teuh ureuëng carông, meunyoe gohlom tangieng carông nyang na carông bak Allah. Carông nyang na bak Allah Taala, teuga nyang na bak Tuhan, kaya nyang na bak Tuhan, semua jih sifeuet-sifeuet nyang leubeh nyan itu mandum-mandum, pakon tanyoe na bak Tuhan, karena hana lawan. Bak Allah na carông karena hana jahé. Bak Allah na kudrah karena hana leumah. Bak Allah Taala na ghaniyun karena hana fakirun. Meunyoe ka deuh taeu nyang na ghaniyun bak Allah Taala, maka deuh taeu pula nyang na sifeuet nyang kon ghaniyun nyang na bak tanyoe. Namun, anté ka leumah kaya bak manusia, ka deuh carông juga bak manusia, ka deuh teuga juga bak manusia, teuga nyang deuh, carông nyang deuh, dan kaya nyang deuh, itu bukan adalah sifeuet asli. Nyang sifeuet asli adalah leumoh. Berhubung leumoh ka iminah, maka teukalah sifeuet teuga. Nyang sifeuet asli adalah bodoh. Berhubung bodoh ka iminah, maka leumah teuk sifeuet ilmi. Meunyoe meunan, han taakui droe teuh ureuëng nyang dalam posisi kureueng, meunyoe gohlom taakui Allah Taala dalam posisi kamal. Maka ibarat nyang neupeugah lé Teungku la yukhrijuka nyoe, itulah kheun muwafaqah. Sejalan saboh tujuan dengan makna ma taqaddamal an. Meunan makna la yukhrijuka anil wasaf illa syuhud wasaf, itulah makna jih mantong saban lagée makna at-tawadhu'ul haqiqi, wa ma kana nasyi'an an syuhudi uzmati wa tajalli sifati. Cuma bahasa yang berbeda. Wal wasful mazkuru awwalan wasful abdi. Wal wasful mazkur saniyan wasfur rabbi. Kalimat wasfu yang disebut di langkah pertama, la yukhrijuka anil wasfi, nyan wasfi nyan. Kalimat yang disebut sifat wasfu yang mazkurun, sifat wasfu yang disebut awalan dalam kalimat pertama, la yukhrijuka anil wasfi, nyan wasfi nyan peue makna jih? Itu wasful abdi. Nyan sifat hamba. Kemudian yang kedua, wasful mazkuru saniyan illa syuhudul wasfi, nyan wasfi yang kedua peue makna? Itu wasfur Rabbi tabaraka wa ta'ala. Jika geusebut lisan bandua wasfun, tapi yang pertama, la yukhrijuka anil wasfi, wasfi makhluk. Illa syuhudul wasaf. Wasaf yang kedua adalah sifat juga. Ada kon lé sifat makhlukun, yaitu sifat khaliqin. Tiga makna wasfun jiduek bak makhlukun, sidroe sifat wasfun adalah jiduek bak khaliqin. Kalimat yang sama, tetapi murad yang berbeda. Kalau demikian, hana lom deuh geutanyoe item gadôh sifat nyang na sajan teuh, yaitu sifat sang-sang ka rayeuk, sang-sang, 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 terkecuali taeu ilée sifat Tuhan. Meunyoe ka deuh taeu sifat Tuhan nyang asli rayeuk kareuna hana contoh, hana bodoh, maka hana leumah lé lôn pih carông. Meunyoe takalon sifat Allah Taala kaya nyang hana memang kareuna hana sifat jih miskin, maka hana leumah dalam peurasaan teuh lôn ureuëng kaya. Pakon keu jeuet hana leumah lé bak geutanyoe ureuëng kaya? Kareuna kaya bak geutanyoe itu bukan kaya sifat bawaan. Artinya kon kareuna jih bawa dasar. Geutanyoe sifat kaya, sifat carông dan sifat rayeuk itu adalah sifat i'tibari, kon sifat hakiki. Makna i'tibari, apabila kai minah bodoh, maka hanjeuet takheun lé bodoh, payah takheun, yaitu pandai. Kai minah leumah, hanjeuet takheun lé leumoh. Karena kabila leumoh kai beudôh, pasti akai gantoe lé teuga. Meunyoe meunan teuga geutanyoe kon, anté ka teuga. Han gét cocok makna teuga nyang lagée tameututoe lé biasa. Peue cit, namun takheun gobnyan ureuëng teuga, gobnyan ureuëng carông dan ureuëng kaya, nyang droe buet pakri, gobnyan kon ureuëng teuga, ureuëng hana lé leumoh. Kon ureuëng kaya, ureuëng hana lé gasien. Kon ureuëng carông, ureuëng hana lé sifeuet bodoh. Nyan nyang layak bak geutanyoe. Meunyoe nan barô jeuet takheun di geutanyoe, dak takheun ureuëng carông, ureuëng kaya dan ureuëng memang meusiga, beuyakin teuh kon memang bawaan asli, cuma seubutan. Karena i'tibari.